baka hibe sera ken bire ɲa kantan kare. Palenki, o ga mundana me xaranŋu ni dabar kebe, ayani axi ke ga ra kebe muru, ayani ga na ti nanti sere ŋa wi hasidaxunu, walla wi xonnaxunu, lemmaxunu, a na ni sere be, la rubbama hi ɲa lemma ɲani, jota lemma ɲani, watu xa xadi xa nanti annahu من الصالحين فيما أحسب، يعني قد يكون طالب علم، قد يكون داعية، a ra wa ɲaana xaralenma ɲaana, a ra wa ɲaana tuwaana ɲaana, a ra wa ɲaana. Lakin nke me watu, علم اليقين أنت أنه يحسدني، يعني. Nan xawa mani dabarini. Fa ndani, n ga na jaabi moxo su ya, n jaabinde ken taxo Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ga ra jaabinde be kini ken kama. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala في كتابه العظيم a ga ni بدائع الفوائد، يعني فسر المعوذتين، يعني سورة قل أعوذ برب الفلق، أو قل أعوذ برب الناس. يعني hibe ga kata 200 صفحة، وهو يفسر سورة قل أعوذ برب الفلق، أو قل أعوذ برب الناس. فمن شر حاسد إذا حسد، a ga kiɲeno ŋa ni, فتعرض للحسد. A joppi a ga hasidaxun pinkonno. A do hasidaxun ga hibe bonondini dunkonun ŋa. A do sere ga na jarabe ti hasidaxun ŋa ɲimme da, an ga n xawa bakkandu di moxo be. A do i ga na, sere be ga na jarabe ti, i ga dan pasidaxu, an ga n xawa hibe dabarno, o ku darsu ken ken. Man na digame ke suna hande ɲa, lakin o ku darsu ke ga ni kebe, Alla dunŋendi lenki do xumbane. A ya ni sere ga na ɲi an ga jarabe ti nanti soron ŋi n pasidaxu. An nan xawa man dabar. Fala shakka nanti sere be ga jarabe ti na yogo tana hasidaxu. A kama ŋa ro gaccendi, a ɲa hammil loxen ŋa. A do Alla xonnaxu ɲantinta dina Alla wolaxu ŋa. Fa ken di kuna, a ga da an ken be hasidaxu, an ken nan xawa ɲaana mani, an mawqifun nan xawa ɲaana mani tijahahu. An ga na a sera lemmaxu ti hasidaxu ke ta, an ken da ken su ɲa baane. Fa ken ga ɲa hammil loxen ŋa, an ken pamin nan xawa wurginiya. Na ti a bo a gi n pasidaxu nan xa na ke ɲaana, n xa na ke ɲaana, n xa na ke ɲaana. Sere gabu, o maxa sasa, i na ke raga nanti, ha, bo a gi n pasidaxu nan du n xa ni ndu koyay. Lakin Ibn al-Qayyim a do tuwanun ŋa, i ga da hibe kuna kaman nan ga na heti ko a kaman ga kebe simma. Fa a da sababunu tammi ko, an ga na sobi nanti sere be a ga n pasidaxu nan ga n xawa an du demana ti hinu benu korosinden ŋa, gelli ɲangen ŋa, a di konnen ŋa, a do gollallen maxun karan ŋa, a kama ɲimme da ŋa na da hinu tammi a ko sababunu tammi,